naman nakikita, nararanasan. Ang saya nating ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan. Maumang lugar, puno ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan. At hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Nagana, ngayon na, nakaugat, nakauit sa kasaysayan. Nagana, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow, you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Nagana, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Nagana, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nagana, nalalauman, nagana, nasasarigan, nagana, nangangataman. Nagana, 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 nagana. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Viordanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Maray na aga liwat niya mong dadaron sa Indo ang mga bareta sa Nagangunyan News kunya na Sabado. Petsa 7 po kan bulan na Marso taon 2020 mga bareta ang tinaripon po Lunes sa Good Sabado kan ANN News. Sa pangarang kan bilog na team, inipuan sa indong mga kaibanan, Roy San Ramon. Asin Kate De Lovieres. Live po nito kami nadadawog sa KMFM 100.7 ang radyong kakampi mo asin 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man po nindo kami sa FB Live kan Naga Smiles to the World Facebook page. Sa detalyes kan sa tuyang mga bareta. ANN News Headlines. Ngunyan. Sudah dinaga, under state of calamity, huliman kan African swine fever. Ang detalyes haliki Joel Sulina. Idineklara ng nasa state of calamity ang Naga City huli sa kumpirmadong mga kaso ng African swine fever sa barangay Kang Kararayan asin barangay Pakol
Sa regular session kang Martes, naaprubahan ka mga miyembros kang Sangguniang Panglungsod ang resolusyon na nagdedeklara ng state of calamity sa siyudad ng Naga para man mas marikas na ma-access ang calamity fund kang gobyerno lokal asin matabangan ang mga apektadong mga backyard hog raisers o mga farmers. Sa entrevista kay Konsehal Lito de Rosario, Acting Presiding Officer sa Sangguniang Panglungsod, kinaulay sinda ni Alcalde Nelson Legacion para maipasar ang nasambit na resolusyon na tulos manindang pinagtukar asin naipasar kung sain sa lindong kang state of calamity makakahiro na ang gobyerno lokal para mag-alokar ng fundo gikan sa calamity fund asin maitaong asistensya sa mga apektadong backyard hog farmers na yaon sa laog kang 1 kilometer radius na pinapasunod na protocol kang Department of Agriculture. Naipasa na po ngayon ng Sangguniang Panlungsod ng Naga City yung declaration of state of calamity dito sa Naga City para mabilisan pong ma-access natin yung funds, yung disaster funds to be utilized to support yung mga hog raisers natin, especially yung hog backyard raisers natin na gravely affected by this swine flu. And ongoing ngayon yung inventory ng ating mga personnel from the Department of Agriculture, City Agriculturist, City Veterinary, and other offices concerned para magkaroon tayo ng complete na datos. Sa ngayon po, ang initial na napag-alaman namin ay close to mga 500 or 700 or close to 1,000 na hogs ang apektado sa dalawang ground zero pa lang po dito sa Naga City, and hopefully wag na po itong dumami pa. The declaration purposely is to expedite the release of the money to be given to the affected families. Alat na sanakan lokal na gobyerno kan syudad ning Naga ang total na numero ka mga apektadong backyard hog raisers asin ang numero ka mga urig gikan sa 1 kilometer radius sa barangay Pakol asin Kararayan kung sain ipapasunod ang depopulation sa mga urig para mandain na makaulakit pa sa pagtaraid na lugar ang virus kang ASF asin maitauna sa urog na madaling panahon ang asistensya pinansyal o indemnity sa mga apektadong para at tamang urig. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sunina. ANN News. Headlines. Ngunyan. City Veterinary Office nagpagirumdum sa mga hog raisers na magsunod sa protocol na pigpapautog ninda dapit sa African swine fever. Detalya sa halik kay Don Jimenez. Liwat na nagpagirumdum ang City Veterinary Office sa mga iguanin urigan na mag-utob sa mga pig-implementar na measures kang gobyerno kontra sa African swine fever. Ini katakod kan mga nagluluwas na kahapotan gikan sa mga hog raisers dapit sa pagbali sa depopulation kan mga urig na day pa nagpapahiling nin sintomas ka nasambit na helang. Sigun kay Jaime Halcon Jr., Meat Inspector Designate kan Naga City Veterinary Office, kinakaipuhan na ibalin na sa depopulation ang gabos na urig na yaon sa laog kan 1 kilometer radius kan ground zero o infected area, tanganing masigura na day na maglakop pa ang ASF sa kataraid na lugar. Ang protocol kaya kang Bureau of Animal Industry, once na ang sarong lugar, ang ground zero, ang 1 kilometer radius yan, gabos na urig na yaon yan, i-depopulate. Kaya puhan ang gadanon. Kasi chances are, dawa, dahil pa sila tinatamaan, tas since virus ini, madaling mag-ulakit. Kaya bago ta pa ulakitan si mga iba nindang ginagadanta na, tanganing day na siya makaabot duman sa 7 kilometer radius. Pigshare man kan City Veterinary Office asing kan National Meat Inspection Service o NMIS na nag-uutob sinda sa Animal Welfare Act sa pagproseso kan depopulation kan mga urig na yaon sa ground zero asin sa laog kan 1 kilometer radius kaini huli sa African swine fever o ASF sa syudad. Sigun kay Halcon, piga-asigurar subuot ninda na humane ang paagi kan pagdepopulate kan mga urig. Bali po sa depopulation, nagigamit kita ng kuryente. Yang kuryente yan, segundos lang nagagadan ang hayop. Data yan sasaksak, data yan pinapadugo, kasi pag pinapadugo tayan, baka ito pang maging pausa para mag-contaminar o
mag-transfer ang ilang naiisip sa ibang hayop pag nadarakan taong yaon duman mismo sa ground zero. Base po duman sa Animal Cruelty Act, kinakaipuhan ta pong gadanon ang mga hayop, inhumane. Dahil taman sinda dapat pasakitan, dapat pag ginadanta sinda dahil sinda magmati ng kulog. Pigtawang doon pa ni Halco na kaipuhan maging rigmat ang hog racer sa indang mga atamang urig, urog ng ngunyang nakalaog sa syudadan ASF. Asing kaipuhan na i-report tulo sa indang opisina, tanganing magkondusir ni magkakanigong investigasyon in kaso na igwa sindang ataman na nagpapahiling nin sintomas. Po sa mga may ataman na urig, pakiulit na po sa inda na kung igwa sinda po may mahiling na kakaiba sa indang mga ataman, nagluluya-luya, may mga pantal, i-report tulos po sa samuhing opisina para makapagkondukta kita ng monitoring, investigation, and pwede ta siya kolektahan ng mga samples para ipa-laboratory test na. Tanganing maraman ta kung ining mga hayop na ataman ninda, nag-agi na duman sa hilang na hinapon na yun. In kaso man na magadanan urig, kaipuhan man giraray i-report sa City Veterinary Office. Pag nagadanan urig, yung manggiraray ang protocol, mag-report sa office, ang mga kondukta po ng necropsy sa mga opisina, ikaw pong veterinary na madyan, para magkolekta ng samples. Kasi confirmatory ang samples na halis sa mga nagadanan urig. Bago po italbong, kami po ang masabi kung itatalbong kasi prior kang pagtalbong, kay puhan makuha na ng sample. And pag nakuha na sample, ang opisina namin na po ang matalbong kan sa inyong mga atama na hayop. Sa presente, padagos ang pigigibong lockdown kang gobyerno lokal kan syudad ni Naga, katabang ang Department of Agriculture as in National Meat Inspection Service, tanganing maibitaran ang paglakop kang African swine fever sa iba pa ng mga barangay sa syudad. Para sa Nagangunyan News, Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa iba pang mga bareta, mga lugar na hagop kan 1 kilometer radius paghali sa ground zero sa ASF, ipigpasirarom sa kaling operations kan City Veterinary Office sa sinman kan Department of Agriculture. Ang detalye sa haliki Joel Sulina. 901 na mga urig na direktang maapektaran o hagop kang 1 km radius magpuon sa duwang ground zero sa area kang Barangay Pacol asin Barangay Karanayan ang isasalang sa depopulation o gagaradanon huli sa nagpositibong 901 na mga urig na direktang maapektaran o hagop kang 1 km radius magpuon sa duwang ground zero sa area kang Barangay Pacol asin Barangay Karanayan ang isasalang sa depopulation o gagaradanon huli sa nagpositibong mga urig sa nasambitan ng area sa ASF virus. Sa impormasyon ipinagpaabot ni Mr. Jaime Halcon Jr. kang City Veterinary Office sa inisyal pa sa ng report na ipinagsumiter sa sainda kan mga barangay officials sa numero ka mga urig na inaataman ka mga backyard hog farmers sa Pacol, igwaning 1,017 na numero ni mga urig sa bilog na barangay, asin 397 digdi ang yaon sa loob kang 1 km radius. Mantang sa Barangay Karanayan, igwaning 1,245 na mga urig, asin ang 504 na mga urig digdi, anyaon sa loob kang 1 km radius gikan sa ground zero ang nakatalaang garadanona kan quarantine team kang DA asin City Veterinary Office gamit ang stand gun kung sain sa mismong tangkal o kulungan kang urig gigibuhon bago darahon sa condemnation pit sa area kang Barangay Pacol. Man sa pig-submit kang Barangay Pacol, ang total population po kang barangay is 1,117 and directly affected po base po duman sa 1 kilometer radius is 397. Hindi man po sa Kararayan 397 pigs and heads. head 7 for Pacol po. Okay. Sa Kararayan po, total population is 1,245. Directly affected is 504. Total of 901 pigs. Ini pong 397 is itong directly affected duman po sa 1 kilometer radius. Ang total population niya po is 1,117.
The total number of heads to be killed or is 901 in 2 barangay. Sigun kay Mr. Halcon, posible pang madugangan ang numero ka mga area o ground zero asin maaapektarang urig ulita igwapang mga backyard farm o area sa duwang affected na barangay ang nahilingan ning mga sintomas ning ASF na pinagkuanan naman ning blood samples asin organs ang mga urig asin hinahalata sana ang resulta kan confirmatory test gikan mismo sa Department of Agriculture. Ayun po, pwede po magdagdag itong sa Tuyang Ground Zero kasi igwa kitang pigmomonitor na barangay. Igwa kitang pigar na barangay na pigmomonitor kasi igwa kitang pigkuanan sample. Okay. Kaya kung magkaigwa po ng positive result, dagdag po ito sa Ground Zero madagdag na naman po si 1 kilometer radius. Para sa Nagangunya News, Joel Sunina. ANN News. Headlines. Ngunyan. LGU Naga mataunin asistensya sa mga hog raisers sa syudad na apektado kan African swine fever. Detalyas halik kay Don Jimenez. Nakaandam ang gobyerno lokal kan syudad ni Naga na magtaunin dugang na asistensya para sa mga naapektaran asin maaapektaran na backyard hog raisers sa syudad huli sa African swine fever o ASF. Sigun kay Alcalde Nelson Ligacion, enot na siyang nagpaluwas ng kasuguan sa mga barangay, partikularmente sa Barangay Health Emergency Response Teams na aramon na sin magkaigwan nin listahan kan mga igwan nin Origan, bako lang sa agricultural barangays kundi pati sa urban barangays. Dawa na po nga ni may nainot ng listahan na na-submit sa mga na kuha kan mga barangay. Ma-focus po duman sa laog kan 1 kilometer radius. Tanganing madeterminar po kung si isay si mga babarayadan. Kukuanon po si pangaran kan mga may sadiri kan orig sain si eksaktong lugar pira si numero kan orig. Pigsaysay pa ni Mayor Son na apera sa indemnification na 5,000 pesos na itatao kan Department of Agriculture o DA, andaman ang syudad na magtaunin dugang pang 1,000 pesos para sa mga backyard hog raisers na apektado kan ASF. Apwera po duman sa indemnification na itatao po kan Department of Agriculture. Ini po bagahaloy na pong nasabi na ang Department of Agriculture matao po nin 5,000 pesos per head. Alagad, para lang po yan sa mga backyard hog raisers. Dahil po diyang kabali itong mga commercial hog raisers. Katakod ka ini, kan maaraman kan gobyerno lokal na day kabali ang saklings o biik sa babayadan huli sa condemnation na pagdesisyonan kan LGU na magtagama nin 2,000 pesos kada saklings para sa backyard hog raisers. Nagluluwas po na ang itatao dai kabali itong mga saklings na inaapod si mga bagong ugbon, bagong aki. Si piglets na dai pa isinusuway sa indang sa mga anayon dai po kabali ito, kaya nagdesisyon po kami na dahil dai makaka-receive hali sa Department of Agriculture bilang tabang po ang lokal na gobyerno Kanaga matao po nin 2,000 pesos per sakling, pero dai po lampas dapat sa 20 si total. Ang DA, pagtao po kayo itong 5,000, igwaman limit na 20 heads. So, iyo man po kita. Pigpo na ng depopulation kan mga urig kan Marso 2, 2020 na yaon sa 1 kilometer radius kan duwang pigkukonsiderar na ground zero sa syudad. Ang Zone 7 kan Barangay Kararayan asin Zone 5 kan Barangay Pacola. Ito po kitang gigibuhon na inaapod na condemnation pit within this ground zero, asin ang in charge po kayan, ito pong depopulation team, which will come from the City Veterinary Office and the Department of Agriculture. Sinda po si in charge sa paggadan, sa dispose
kay itong mga orig na nakayayaon sa laog po kan 1 kilometer radio. Kukuanon ang pondo kan indemnification sa calamity fund kan syudad, makaliis na magdeklarar nin states of calamity huli sa African Swine Fever o ASF. Para sa Nagangunyan News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, Syudad Dinaga ipigpeserarom sa red zone kan Department of Agriculture huli kan African Swine Fever. Detalyas Joel Sulina. Red zone ngunyan ang siyudad ng Naga huli sa kaso ng ASF na kinumpirma kang Department of Agriculture asin kang National Meat Inspection Service matapos na magpositibo sa lab test ang mga pinagsumitir na mga samples gikan sa mga pinagsuspetsahang mga urig na tinamaan kang nasambit na hilang gikan sa barangay Kampakol asin barangay Karanayan. Sa presko na ipinaapod ni Alcalde Nelson Ligacion, sinabi kang NMIS sa paagi ni Mrs. Emily Saulon asin kan City Veterinary Officer na si Dr. Junius Elad. Nasa red zone na ang Naga City basado sa kategory na pinagpapasunod kang Department of Agriculture para sa zoning kaini kontra sa ASF matapos na makumpirma ang kaso kaini sa mga nakuang sample organs sa mga nagadana urig gikan sa nasambitan ng 2 barangay sa syudad para daina ini maglakop sa iba pang lugar o barangay. Sa lindong kang red zone, pinagsasadol kang lokal na gobyerno, Department of Agriculture, asin kang NMIS na mayong una ning movement nin mga urig o meat products kaini. Urog na ang pagbuno, maging ang pagtransportar sa luwas kang syudad ng Naga, maging ang pagbuno ka mga buhay na urig, sagkod dai pa nawawara o nahihira ang status kang ASF infection sa mga lugar na apektado, lalo na sa laog kang 1710 km radius na pinapasunod kang DA na protocol. Nakatalaan mang ipasar kan sangguniang panglungsod kang syudad ng Naga ang sarong resolusyon para magdeklara ng state of calamity sa syudad huli kang ASF. Ang nasa quarantine zone, yung within 1 kilometer from the ground zero. 2 po yung bawal, no movement of animals, and no slaughtering. So kapag may na-slaughter po within that, kayo po yung proximate cause ng paglakop ng disease, kaya kailangan po kumpiskahin yung tao rin. So, pwede pong mai-enforce yung law dyan. Violation po ng DA number 12 series of 2019 in connection with the mother law po ng Republic Act 3639 na pinagbabawal po ng Bureau of Animal Industry yung pag-move ng animals and the product. Kaya kailangan po talaga tayong magtulungan kasi kung hindi po natin susundin yan, lalo po malalagay sa malalang sitwasyon ng ating pong syudad. So yung pong mga meat vendors, alalahanin po natin, meron pong meat safety regulations. Alam po natin yung batas. Pero kung ginagawa po natin kahit bawal, ay malalagay po talaga tayo sa peligro at kayo po yung maapektuhan sa inyong industriya. Dahil po infected tayo sa 2 barangay, si Naga po hindi pwedeng lumabas. No, opo. So si Iriga po, pwede siyang doon lang po sa kanya ang source. Hindi po siya pwedeng magtanggap ng galing sa atin, sa halip, galing sa kanila. Doon po pupunta yung meat dealer. Kung meron siyang transaction doon, meron doong buhay na baboy, doon magkatay, papasok po ng Naga. Ganun po yung ibig sabihin niya. Opo. Yung source po, importante po kasi sa atin yung traceability sa pag-control ng disease and then yung pong traceability ng food animal and the meat product po. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulit. ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa katakod pang Bareta, Naga City Abattoir daimu na mabuno nin mga urig sa laog nin 2 semana hulikan African Swine Fever. Pagbuno nin baka, kanding, asin damulag, daikabale sa lockdown. Detalles hali kay Don Jimenez.
Piglaro ni Alcalde Nelson Ligacion sa nangyaring press conference na sa ibong kan pagsarado kan Naga City Abattoir para sa pagbununin urig huli sa African Swine Fever o ASF, padagos man giraray subuotan operasyon kaini para sa pagbuno kan large cattle, siring kan mga baka asin damulag. Sigun kay Mayor Son, dahil nagkulang sa proactive measures ang gobyerno lokal, tanganing maibitaran ang paglaog kan ASF sa syudad. Alaga dahil man giraray ini napugulan, huli sa naenotang nakalaog na mga produktong positibo sa virus. Huli sa paglaog kan ASF sa syudad, pinagmarhay kan gobyerno lokal na temporalmenteng ipapunduan operasyon kan pagbuno kan karning urig sa laog kan 14 aldaw. Abattoir, tigsarata na. Alagad, bukas po siya, sarado po siya para sa mga urig. Alagad, bukas po siya para sa mga large cattle, halimbawa po baga, damulag, karabaw, asin, baka. Pigtawang doon pa ni Mayor Son na ipinapangalad ngunyan sa syudad ang pagbuno nin urig, alagad pwede man giraray na magtinda ning karne ning urig, gikan sa ibang syudad o banwaan na dai paapektado kan ASF, igwa ni magkakanigong dokumento asin gikan sa accredited na abattoir kan NEMIS. Slaughterhouse. Gustong sabihin, mayong dapat na bubunuon na urig from Naga City. Tabawal po baga itong pagbuno kung sain-sain lang. Dapat duman sa authorized area. Iyo po yung abattoir. Alagad, pwede man po giraray na magtinda nin urig for as long as itong source ka ito, itong mga authorized abattoir, authorized slaughterhouse. Halimbawa po baga, iriga. Kung hali po duman si urig, duman po binuno, dadarahon sa Naga, for as long as properly documented, pwede po yan ibenta, ipabakal. And also those frozen meat, imported meat, pwede po ito. Piglalauman man kan LGU ang pagtugot kan NEMIS na mapaamay ang pagbukas liwat kan abattoir, sigun sa marikas na naging aksyon na siniba pang mga lakdang kontra sa paglakop kan ASF sa syudad. Pakiulay po kami sa NMIS na kung pwede, kung marahaman si measures na piga-undertake kan abattoir to ensure na nasusunod ta po si regulasyon pag disinfect, pag sanitize kan lugar, tibaan niya po ma-shorten itong 2 weeks period. Maging 10 days na lang po bagayan o kaya 1 week, di marhay para po sa sutuya. So yun na po yan sinaging decision. Uyaman ang pahayag ni Emily Saulon ka National Meat Inspection Service o NEMIS manungudigdi. Mga measures na ginagawa, kaya po tayo nag-lockdown para ma-facilitate po yung early capture at hindi na po maglako pa sa buong barangay. So kapag na-contain naman po yun sa isang area, within the period given, kung ma-shorten po nating ma-address, ma-recommend po ng BAI na free po yung 2 barangay, pwede naman pong mag-resume uli yung operation. Kaya lang po ngayon, dahil magde-depopulate pa lang, and then magdi-disinfect po ang slaughterhouse, dahil doon nga po namatay yung isang baboy na nag-positive, wala po tayong choice kung hindi sundin po yung mga measure para po hindi na mag-spread pa ho lalo yung African Swine Fever virus. Nagpuon ang temporalmenteng pagsarakan operasyon kan abattoir kan Marso 1, 2020, makalis na magpositibo sa lab test ang sample kan urig na pigpadara kan syudad sa Department of Agriculture or DA. Para sa Naga Ngunyan News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Naga City Price Coordinating Council sisiripon ang presyo ng karning baka, kanding, manok, asin sira pagkatapos magdeklarar ang syudad ni State of Calamity uli sa African Swine Fever. Ang detalye sa haliki Joel Sulina. Balansar din price monitoring sa merkado publiko asin mga meat stall sa syudad Dignaga ang Naga City Price Coordinating Council katakod kang ASF scare kun kaya kulang o bayo ning supply ning karning urig sa syudad. Kabali na ang posibleng paghiro sa presyo kang ibang karne, siring kang baka, manok, kanding, kabali na ang presyo kan sira.
Sa pagkipag-ulay kay City Councilor Joe Perez, sinabi kay ni na makalihis na maideklara ang state of calamity sa bilog na syudad ng Naga huli sa ASF virus, matiripon sinda sa council para man pag-ulayan ang mga lakdang na sa indang gigibuhon katakod kang ilalansar nindang supresang price monitoring kasabay kan price freeze sa mga meat products kabali na ang presyo kan sira. Aminado man si Kagawad Joe Perez na dakula ang epekto kay ni sa kabuhayan o negosyo lalo na kan mga saradit na parakarning urig huli sa ASF virus na nawaraan man ng pinagpapabakal na produktong karne. Alagad tinanong doon kang opisyal na kaipuhan ba na maprotera ng interes kan mga consumers asin mapugulan ang posibleng pananamantala kang nagkapirang negosyante na magpalangkaw kang presyo o artificial price hike kan mga pinagpapabakal na karning baka, manok, karabip, goat meat, sira, maging seafoods. Po i-mobilize Giraray sa tuyang team for the monitoring of prices. Continuous monitoring po kang prices, kang meat products, lalo na po ang manok, ang baka, damulag, saka kanding, and kabali naman po ang sira. Dahil po taday available sa market mo niyan ang pork because of the virus. Diyaw naman po kay Takayan sa field for the continuous monitoring. Para sa Nagangunyan News, Joel Serena. ANN News. Headlines. Ngunyan. Meat vendors sa Naga pigmamati na ang epekto sa negosyo hulikan African swine fever. Detalye sali kay Don Jimenez. Aminado ang mga paratyenda ng karning urig sa Naga City People's Mall o NCPM na labisindang naapektaran ka magpositibo sa African Swine Fever o ASF ang syudad. Sigun Kimoni na Baleno, presidente kan Meat and Chicken Section sa nasambit na merkado publiko, labing naapektaran ngunya ng sa indang pagbuhay urong nang nasasakitan sindang magpabakal kan sa indang mga produkto na sa normal na sitwasyon nakakapaubo-subot sindang 2 bilog na urig asin nagigibo pang mag-wholesale sa kataraid na tindahan. Kan dati nakaka-2 man urig, nag-wholesale pa kami sa kataraid para madagdagan akong kulang ang samong pangrasyon. Nag-wholesale kami. Alagad yun yan, mayo na. Apuera digdi, apektado pa subuotan sa indang mga katabang sa arual daw na pagpapabakal sa merkado publiko. Dakulang maray na epekto iyan dahil sa pagbuhay-buhay mi, saka naapektaran pa pati si mga katabang ming sa karnihan, mayo sidang hanap buhay. Alimbawa sa 5,000, si mga bako kaya nito, dahil kadapol man kaming gastos. Si bayad duman sa abatua, si mga permit, tapos si mga sweldoan mi, nangangaipo man sinda. Kaya kakapira na sana ang nito kay. Katakod ka ini, naghampang ang meat vendors ka Naga City People's Mall o NCPM, kay Alcalde Nelson Ligasyon, tanganing makagibonin paagi na daing gayong maapektaran ang sa indang pagbuhay, siring man ang supply kan karne sa merkado sa ibong kan ASF. Huli digdi, tulos man na nakiulay si Mayor Son sa National Meat Inspection Service o NMIS na tugutan ng sarong commercial farm na magsirbi na bunuan mientras na naka-lockdown pa ang operasyon ka Naga City Abattoir. Dagos man na pigtauan ng provisional permit to slaughter kanemis ang NFH farm sa banwaan in Milaor. Ini sigun sa pagpautob kan nasambit na commercial farm kan striktong biosecurity na laog sa papautob na standard kanemis. Asin ang pagkakaigwan ng trained meat inspector na accredited kanemis sa banwaan. Apuera digdi, pigtawang doon pa kan NMIS na yaon sa luwas kan red zone o infected zone kan ASF an Milaor. Para sa Nagangunyan News sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa iba pang mga bareta, mga opisyalis di barangay nangapudan sa senda mga residentes urog na sa mga nagaatamang urig makipagtabangan asin makikooperar sa mga autoridad kontra sa ASF o African Swine Fever. Ang detalyes haliki Don Jimenez. Naghahagad ng kooperasyon ang mga punong barangay kan Barangay Kararayan asin Pakul sa mga backyard hog raisers sa sindang mga nasasakupang lugar dapit sa pag-utob kan mga pigi-implementar na lakdang kang gobyerno lokal asin nasyonal kontra sa paglakop kan African Swine Fever o ASF sa Naga.
Sigun kipunong Barangay Rodrigo Agravante kan Barangay Kararayan. Maabot sa 60 ang backyard hog racer sa indang lugar na tulos na pigkaulay asin piglista kan sa indang Barangay Emergency Health Response Team tanganing maasigurar na igwas indang detalyadong datos asin matawan ang mga inikan magkakanigong asistensya gikan sa gobyerno. Ini makalis na kaulayon siya ni Alcalde Nelson Ligacion asin iba pang mga opisina kaibanan ang punong barangay kan Barangay Pakol kan Domingo, Marso 1, 2020 dapit sa pagpositibo kan sa indang mga barangay sa ASF. Pag-out ba, kinauli na kami na itong may number 2 kami na iguana kayan. Pero po at pag sabay text ko sekretary ko, forward sa mga hagawad, pati mga BXW. Sigun man kipunong Barangay Josue Perez kan Barangay Pakol. Hagad subuot kan sa indang mga residente na tulos maitauan na asistensya sa inda kan gobyerno urog ng panahon ini kan mga selebrasyon siring kan graduation asin iba pa. Medyo napupungaw sinda na kukwenta, nangihinayag ta ang iba kayan, iyon nindang katabang-tabang sa pagbuhay. Lalong-lalo na itong nagataman, may mga urig-urig, kundi makikitang magigibo. Medyo tugot naman sinda, naintindihan naman nila ang sitwasyon. Hindi kaya garo mayo man sindang ko yan. Ang pen lang, siguro dapat ang ibuong kang gobyerno, itong pangakong 5,000, maitautulos. Maitautulos, araw mo yan, baga ang araw mo yan, ma-graduation, ma-closing, iyan ang mga saro sa mga pinangapigkukay nidang magamit ninda. Nagibo man subuotan sa indang konseho di barangay nin resolusyon na mataunin dugang na asistensya sa indang mga apektadong konstituente. Ginibang resolusyon na nagagad kami sa city government na magkaigwan ng insentibo. Ako nga piguro lang pwede ako mag-declare din ng calamity. State of calamity. Ngunyan pa-verify ko lang kiti surira kung arendo man ang pwede ming gamiton. Nagpapa-verify ako sa city accountant kung arendo man ang pwedeng gamiton sa state of calamity. Padagos man ang sa indang information dissemination asin pagirumdum sa backyard hog racers, tanganing day na maglakop ang ASF sa indang barangay. Ang pakiulay ko, perming malinig ang sa indong mga urig. Maiwasan ang ano yan. Kumadyan ka mo sa lawag kang pag-uurigan nindo, magkaigwa ka mong disinfectant, pagkatapos sinilas na ilalawag nindo duman, iyo manggirarendo. Pero dahil paggamiton, igdi sa luwas. Yan ang dapat kaya. Dahil paglawag, pag ano yan, saka ako mapupili, kamo lang mismo magparalaog dyan sa pigirin nindo. Dahil magpwening ibang tao, na ano yan, prohibit nindo na kamo lang ang dapat maglaog, kamo lang ang pirmingguan, mayong maglaog na iba dyan. Kaya maiwasan tayo itong virus na daradara, lalong-lalo na sa sinilas. Nakiulay man si Agravante sa inda mga konstituente na makipagkooperar sa inda asin sa gobyerno lokal sa mga lakdang na pigi-implementar kontra sa African Swine Fever o ASF. Sa mga lang, kooperasyon po ka na bang saro, sila mga ataman po digdi. Sabi mo nga ikaw pong parting nagpalista, sabi mo po, magpalista sila. At least ako sila sa 1 kilometer radius, sa mga taga sa Karayan. Sa po, trabaho lang kami. Bako po yan personal. Kung nagyayang po sa mga barangay personal ko, o kagawad po, dahil man yung pag-anggutan, kung may kaanggutan po kamo, sabi ko nga sa ko na lang, tayan po, nakisunod lang kami sa pasugo-sugo sa muya. Saka po, nalalagaman po yan sa ulay-ulay. Pag-ulayan tala po kung anong problema. Pigkaulay kan Department of Agriculture o DA, National Meat Inspection Service o NEMIS, City Veterinary Office, asin LGU naga ang mga residente na igwanin urigan sa Barangay Pakol asin Kararayan, tanganing maexplikaran sitwasyon asin ang magiging sistema urug na sa depopulation. Para sa Nagangunyan News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa iba namang bareta, pagpangataman kan kapalibotan padagos na ginigibos sa paaginin mga tree planting activities sa urban areas kan Naga. Detalles sa report na ini.
Puun kan ilansar kan gobyerno lokal kan Naga sa pangingenot ni Alcalde Nelson Legacion ang Forest Intermedes o FOM program. Tulos nagsignipikar nin pagtabang sa parehong kamawotan na mag-ataman asin magprotehir kan kapalibotan ang Metro Naga Water District o MNWD. Komo igwanin sa diring nursery nin mga pananum ang MNWD, saro sa pigihinguan ninda ang padagos na pagsupply nin mga seedlings, partikular sa urban areas asin mga eskwelahan kan syudad. Ang MWDP nagtataw kami ito kapo kitang sa diring nursery, so natabang kita sa mga eskwelahan, nataw po kita ng mga seedlings. Benepisyaryong ngunyan kan libreng mga pananum kan MNWD ano sa Rizal Elementary School. Labis ang gatos na fruit-bearing trees arog kan kastanyas, iba asin marang ang pigtao sa eskwelahan asin sarabay na pigtanom kan mga estudyante asin para tukdo kaiba si Alcalde Nelson Legacion asin MNWD General Manager Virgilio Luwansing. Among itataranong kids, you will not only be planting these trees, you will also ensure that they will grow, they will mature. Gusto sabihin, aatamanon po nito. Ang karahayan, kan Forest in Our Means program, tinuli po ta itinatanong siya, asin papadatulaon po siya, aatamanon sa lugar na piripirmita pong pinupuntahan. Dakulang tabang ang esfersong ini kan MNWD sa kamautan kan gobyerno lokal na maibalik sa magayon na estado ang kapalibotan kan Naga. Sa parte kan MNWD ang padagos na pagtanom nin puunin kahoy, sarong paagi tanganing magdakol ang supply nin tubig sa syudad. Pira sa pigre-rekomenda nindang itanum sa urban areas ang fruit-bearing trees, dangan hardwood trees naman sa mga watershed areas. Kasi itong mga kahoy na ang pag-hold ng halangkaw ang kapabilidad na mag-hold ng tubig. Ano po? Demi po kaya piga-advise sa watershed, sa bukid, ang kuyan, ang mga fruit-bearing trees. Saro po yan sa rason kung sa'y naglalawag ang tao duman sa protected area para kuanon si mga prutas. So, nung nakalaog, pwedeng magputulsinda ng kahoy. So, ang piglalagta po duman mga kahoy na halangkaw ang capacity na mag-hold ng tubig. Target na matauanin seedlings asin makatanom nin dakulpang mga kahoy ang MNWD sa gabos sa mga eskwelahan sa syudad. Kulan sa mga kaakian, lugod po maintindihan ta kung paano ka-importante ang kahoy with regards in connection sa tuyang inumo na tubig. So, mga aki pa, si mga magurang sa tuyang mga aki, paintindihan ta po kung anong importansya kang kahoy asin kang tubig. Para sa Nagangunyan News, Kate Dolovieres. ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa iba pang mga bareta, Educare Center, Access Road asin pagmukna nin urban poor communities sa Barangay Carrayan, tulos ping aksyonan sa community meeting ni Mayor Nelson Legacion. Ang detalye sa Alikido Jimenez. Kabali sa mga naging aksyon ni Alcalde Nelson Legacion, durante kan sa iyang pakikipag-meeting sa mga residente kan nagtalikod na Domingo sa Sitio Pasto, kan Barangay Carolina, iyo ang concreting kan 200 metros na pathwalk. Ang proyekto, bunga kan pagtatarabangan kan komunidad kan LGU Carolina asin lokal na gobyerno kan syudad ni Naga. Ang pathwalk ipapasimento kan syudad, mientras na ang kasugpo na tinampo o ang interior road pasiring sa mga harong, ipapasimento kan LGU Carolina. Kangkang February 16, nagkaigwaning community meeting duman sa Sitio Pasto sa may inarihan kang Carolina. Asin nakaulay ta duman si mga community yan din. Sa kaparehong meeting, pigresolberan man ang mga pangangaipo sa Educare Center para sa mga kaakian na sin-covered court na nagkaigwan nin linaw ang konstruksyon huli sa duwang pamilya na nagdonar nin 400 square meters na lote. 200 square meters para sa Educare Center, matan 200 square meters pa ang tutugdukan kan covered court. Itong manunungod sa gigibuho na proyekto duman na makakaigwa ng access road. Papasimento na itong dating access road naayos na duman itong deed of donation asin po na natulos. So nasa 200 meters ang laba kang access road. Asin itong kakulangan duman nangako man ang Barangay Carolina sa pamamayo ni Kapitana na
ipapadagos naman ninda. Itong mga palaog naman sa mga Sardita Street, hindi naman mapag-ipo. As in, pinaabot din nga ninda na makakaigwa nga ning naghahagad pa rin sinda ning educare tapos covered court. Kaya lang sabi nga ni Mayor Nelson na masakit siyan gibuhon kung mayo talaga ning daga. So, duman mismo sa Orulay na ito, may nag-commit ning duwang landowners na madonar ning tig 200 square meter. Ang saro gagamiton para sa educare, ang saro man gagamiton para sa duman sa covered court. Ang duwang ini, ang sarong landowner, ang pamilya Boragay, tapos ang sarong man na landowner, ang pamilya Kaw. An magayon na resulta nin mga community meetings ni alkalde delegasyon nangyari man sa sentro kan barangay Kararayan asin sa sitio sa Lunggigi kan kaparehong barangay. Kan Pebrero 23, aldaw nin Domingo, pigresolberan man kan alkalde asin kan mga residentes duman ang pangangaipo para sa sadiring home lot kan sarong komunidad na buot na magbinipisyo kan programang kaantabay sa kauswagan. Pagkatapos na makonfirmar na interesado ang pamilya na ipabakal sa mga nakaistaran sa indang lote, marikas na nagsugo ang alkalde na i-appraise na ang propriedad bilang preparasyon sa paglaog kaini sa socialized housing program kan syudad para sa urban poor sector. 23 sa sitio sa Lunggigi, duman sa Phase 4 sa Zone 3 kang Kararayan, ang napag-ulayan duman itong request kang sarong komunidad na makabali na siya duman sa kaantabay sa Uswagan Project. Ito kaya pagkasadiri pa kang mga pamilya Abella, pero willing naman itong ipabakal sa syudad under duman sa kaantabay sa Uswagan Program. Ngunyan, ang kasugan ngunyan ni Mayor Son, matabangan tulos na may appraise itong property para maibalik duman sa tao na ini ang presyo sa ngunyan kayan na pwedeng bumaba pero dahil na digdi pwedeng dumangkaw taang syudad kaya dahil siya pwedeng dumangkaw duman sa appraised value ng property. So ibabalik ta ini para maaraman nila na ini ang presyong babayadan din. Pag okay na sa inda po, ilalawag ta na ini duman sa kauntabi sa Uswagan Program. As in, hali po duman, nagbalyo pa rin kami sa sitio sa Lunggigi, si Mayor. As in, itong concern kaya duman, itong interconnection kang Kasoreko na makuryentihan na itong community. Nakahanda naman po si Pinagibo kang syudad ng mga poste, kable, pero makakaigwa na po duman, pag-aayos na o pag-connect na kang opisina duman sa Kasoreko. Kami na po siya nagpa-follow up para po matakudan tulos yung kuryente. Para sa Nagangunyan News, Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Metro Naga Water District pigsisyerto na bastanteng supply nin inumong tubig sa paagi nin mga sustainable projects. Uya ang report. Pirming piga-asigurar kan Metro Naga Water District na igwanin bastanteng supply nin tubig ang syudad ni Naga. Sigun sa pamayo na si Engineer Virgilio Luansing, daisinda nagpapakampante. Kaya ngunyan pa sana, piga-antisipara na ninda ang posibleng pagkulang nin tubig sa water sources. Urog ng taon-taon, naglalangkaw ang demand sa supply nin tubig sa Naga. Sa ngunyan po, okay pang supply ta, pero piga-anticipate ta po yan. Sa grabing pag-asenso pang syudad ng Naga, pati po ang kataraid na po yan, munisipyo na cover ta, ang Kanaaman, Magaraw, Kamaligan, Gainsa. So kaya po ang tapong i-anticipate ang maabot na mas nakulang demand. Apora kaya sa Naga, ang MNWD pa ang nagsusupply nin tubig sa apat pang mga banwaan siringkan Kanaaman, Magaraw, Kamaligan, asin Gainsa. Tuyong tag-init, nagbababa ang level sa apat na water springs kan MNWD sa porsyon kan Pili asin Panikwason. Kaya ngunya na taon, may tulong flagship projects na pigigibo ang MNWD. Endot na digdi ang septage treatment plant na yaon sa Barangay Carolina. Pandua ang Bicol River Surface Treatment Plant asin ultimo ang water line improvement. Hindi po pwede kita mag-aasa lang sa mga sources ng yan. Ang spring ta po, sa kahaluyan, nagbababa. Then, di man po pwedeng masaturate kita ng mga deep wells, ng mga pumping station. So, talagang maduma na po kita sa pag-tap kang sources sa Bicol River.
Sa septage treatment plant, katuyuhan kay ining linigon ang tubig hali sa septic tanks. Antes man ini magpasiring sa katubigan, tanganing masyerto na ang tubig sa salog malinig. Kung sa ini po nga project na ini, kukuanon ta si mga ati duman sa satuyang septic tank, dadaron po doon sa planta, lilinigon, ititreat, then iaapunta sa mga body of water. Katakod sa septage treatment plant, ang pigpe-prepararan naman na proyekto kan MNWD, ang Bicol River Surface Treatment Plant, kung sain makuha mismo nin tubig salog ang planta. Dangan iaagi sa pulidong water treatment, tanganing maging potable o pwedeng inumun na tubig. Very highly technical and highly modern po sa tuyang technology para po dilinigon tong tubig sa salog din gibuntang inumo na tubig. Kung mahiling po dito may connection sa septage sa kaitong surface water kung saan dapat ang salog ta malilig. So yun po to, itong imbes itong ati kang po sunod na magdalagan sa salog, kaya po anta pong linigon mo na then iyapon sa salog, then pag naning itong tubig sa salog pakinabangan ta. Ultimong proyekto kan MNWD ang waterline improvement kung saan madagdag nin mga darakulang water pipelines sa main sources pasiring sa mga konsumidores. Dahil po si mga tubutang mga dati medyo saradot na, dakol na kitang sources sa taas, dahil nakaya kan mga tubo ta, so kaya po pong magdagdag. Hihinguwahon kan MNWD na matapos ang tulong proyektong iningun niya na taon, asin magagamit na sa masunod na taon. Pag narealisar na, pigsyerto ni Luan Singh, dai na makaka-eksperyensya pa urog na anyaon sa residential areas, nin maluyang bulos o kaya naman kakulangan sa supply nin tubig. Sa ngunyan igwanin 29 pumping stations ang MNWD sa pamitisan kan Mount Isarog. Para sa Anagangunyan News, Kate Dalovieres. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, mga school projects, produkto, asin serbisyong pighaman o obra kan mga estudyante sa mga pampublikong eskwelahan sa Naga, tampok sa best outputs exhibits kan DepEd Naga. Ang detalye sa Likid Joel Sulina. Ipinahiling kan mga estudyante gikan sa mananlain ng public elementary and high school sa siyudad Dignaga ang sa indang mga nahamang mga proyekto asin produkto baging mga serbisyo na sa indang nanuudan sa EPP, TLE, TVE, TVL Tracks sa ginibong ikapitong DepEd Naga City Division Exhibit of Best Outputs. Sa entrevista kay Mr. Herman Bobis, Education Program Supervisor kang DepEd Naga, taon-taon na ginigibo ini kan DepEd Naga para man maipahiling kan mga estudyante ang mga pinaghaman nindang ideya, mga bagong inobasyon, asin proyekto sa teknolohiya, asin livelihood na sa pag-abot ning panahon na sinda makapagtapos ning pagklase ang mga estudyante magagamit ini para makakuha ning income asin magamit sa trabaho asin negosyo o sa diling kabuhayan. Ang programa ginimbo sa JMR Coliseum sa loob ning tulong aldaw kung saan nagpili man asin pinagtaunan ning pagbisto asin award ang mga bagong inobasyon o proyekto na gibo mismo ka mga estudyante. Nakatuwang kan DepEd Naga ang lokal na gobyerno kan siyudad Naga sa paagi kang Naga City School Board sa nasambitan ng aktibidad. Taon-taon na ginigibo digdi sa Naga, tanganing sa itong mga ginibuhan ng mga proyekto kan mga aki sa classroom, may pahiling digdi sa intirong Naga City Division para mahiling man kan ibang mga nasa ibang eskwelahan si mga magagayo ng mga proyekto kan sa indang mga aki, especially sa mga magurang, asin si itong mga kaklase maninda mahiling na igwang mga araw pa lang kaning mga project sa iba-ibang eskwelahan. An sarupang katuyang po kayo ni tanganing ma-address ta itong bigdasabi duman sa curriculum exits kan K-12 program na maabot siya 4 na level. Kaya ang TLE, ini pong mga subjects na ini, yun yan nakakasimbag duman sa 4 na itong katuyuhan kang K-12. Bago pa nga ni ang K-12 program, ini ginibutan na nainot na po ang Naga na mag-implementar kan siring na inisyatibo para sa satuyang mga kaakian. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. ANN News. Headlines. Ngunyan. Swimmers Kanaga padagos ang pag-ensayo bilang preparasyon para sa Palarong Bicol 2020. Uya ang detalyes.
Listado ang syudad ni Naga na matibay pag-abot sa sports na swimming. Puun pa kan termino ni defuntong alkalde Jesse Robredo, pigaataman na ng gad kan gobyerno lokal ang mga atleta sa swimming na nagre-representar kan syudad. Kaya ngunyan bilang preparasyon para sa papaabuto na palarong Bicol 2020, labo-labo sa training ang mga swimmers kan Naga. Sarong bulan antes ang kompetisyon, nagpasiring sa Naga ang saro sa bistadong swimmer coach na si Coach Archie Lim para magkondukta nin swim with the Olympians Camp. Sa laog nin 4 na aldaw, bako sana ang mga swimmers ang nagtraining kundi patian sa indang coaches. Mga teknik sa swimming at pigtukdo ni Coach Archie bilang dating kampyon sa nasabing sport. Filipinos, that we should be able to believe that we can produce good swimmers here in the Philippines and not just relying on recruiting our Filipino yung mga field amps natin and mga Filipino sa foreigns natin. We have nothing against them, it's just that we feel now we should be helping the swimmers here in the country more, and if we help them, we have naman the talent, the drive, and all those stuff that is required to produce a good swimmer. Apara kay Coach Archie, nagherasman kan sa indang tibay sa swimming si Coach Marichi Gandionco, SEA Games medalist kan 2003, asin 2-time Olympian asin SEA Games medalist na si Jasmine Alcalde. Ngunyan, sinda naman ang nagheheras nin tibay sa mga hoven na swimmers. Been coaching for a few years, pero syempre when I was still starting out as a new coach, the transition from being a swimmer to a coach, syempre there was a lot of adjustments made to be done, pero most of it's very fulfilling to know that you're able to share your knowledge, but at the same time I keep learning new things to help improve this, to help be more aware of the sport, be more aware of what's needed to improve in the sport, and to be able to share it with these swimmers, not just my own. Dream ko talaga siya noon pa na ma-share lahat ng natutunan ko in all my years of swimming sa next generation. Kaya nakakatuwa din. Inspirado ngunyan ang mga swimmers kan Naga tanganing paurugon ninda ang skills as intibay sa sport. Natutunan ko po ay maging isang disciplined athlete through swimming, kung gigising ng umaga tapos mag-work hard talaga po. Just to do my best to represent the country, the city. Yung priorities po, yung inuuna ko talaga. Tapos kapag nasa school po, yung mga ginagawa ko po sa school, yung school works lang talaga. Tapos kapag nasa swimming po, ang iniisip ko lang yung swimming lang talaga. Training has its own schedule. I adjust my studies and I lessen my leisure time so that I can cope with my academics and also in my training. Pigsyerto kan mga atleta na handa na sinda para irepresentar ang Naga sa palarong Bicol 2020 nagigibuhon sa Marso 24 hasta Marso 29 sa Daet, Camarines Norte. Para sa Naga Ngunyan News, Kate Dolovieres. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, mga programa asin serbisyong ipigtatao kan Concepcion o kan Barangay Concepcion Grande sa Ciudad de Naga, aramon ta sa special report ni Don Jimenez. Pigpapahigot ngunyan kan Barangay Concepcion Grande sa inda mga programa para sa salud o rog nangunyan na igwang pigbabantayan na African Swine Fever o ASF sa syudad. Apera sa mga programa sa salud, aramuntan iba pang mga programang pigtatawang prioridad kan mga opisyal kan Barangay Concepcion Grande para sa satuyang featured barangay ngunyan na semana. Sigun kay punong barangay Michael Oliva kan Concepcion Grande, pigtututukan ngunyan kan sa indang konseho ang pagmonitor sa mga origan kan sa indang mga konstituente katakod kang ASF sa syudad. Nagpuuna sindang magkolekta ng blood sample sa 5 origi kan sa 5 zona kan sa indang barangay na iyong pigpadara sa Department of Agriculture. Sa ngunyan po, iko kitang nakakaling of activities, alagad iko kitang pinaka-priority ngunyan. Ito pong manungod sa African Swine Fever. Ngunyan po nga, natatapos pa lang kami mag-collect ng blood sample sa mga uri, hindi po sa kada zona. Iga po kaming 5 zonang pigkuhanan ng blood sample. Kaibanan mi po si taga-Department of Agriculture saka sa City Bed, si Ma'am Lilian. Kaibanan mi po pagkuha ng blood sample. Cooperate man po ang iba, si iba nagre-resist,
baka nga maapektaran. Pero pag napapaintindi mi po, na-cooperate siyang makuha na ning blood sample. Pigibo subot ninda ini kumupag-utob sa kasuguan kan gobyerno lokal kan syudad, tanga ni mapaurog pa ang mga lakdang kontra sa paglakop kan ASF sa syudad. Para maibitaran, tapos madali kitang ma-declare na free from ASF. Kaya pakiulay niyo sa residente, mag-cooperate sila. Before pa po yan, kang Monday, siguro mga hanggang alas 9 kayong banggi, nag-inform na kami sa resident na bawal magbuno, bawal magpaluwas ng uri. Tapos may transmittal kami na na-inform sa mga resident. From Zone 1 to Zone 7. Forwarded na po yan sa City Vet, saka sa City Mayor. Apwera sa ASF, aktibo manindang pigbabantayan ng iba pa ng mga helang na posibleng maglaog sa syudad, siringkan COVID-19. I-reactivate me itong BERT, itong Barangay Health Emergency Response Team. Ikaw po kaming duwang team, ako po ang namamayo sa duwang team. Orient po sinda kang last day kang City Health Office kung paano ang paggamit ng PPEs regarding po sa araw kayo na case. Inform na po ang health station mo regarding kaya. Ay, gaman na itari po kayo, baka malang itong ASF. Ito po bagang COV, Mientras tanto, padagos man subuotan sa indang pagmantinir kan pa si Orden sa tabang kan 18 barangay tanod na nagpapautog kan mga lay asin pulisiya, siring kan curfew ordinance, road widening asin iba pa. As of today po, continuous ang roving monitoring ni ikaw kaming 18 na barangay tanods na pigbang kami sa duwang team para mag-ikot. May night shift sa kaitong panday. Iya po yan, may duwang team. Continuous po ang monitoring. Kung may mga request, ibabali mo po sa pag-roving. Plus, ito pong igbali mo na itong sa road clearing. Ika po kami rigling transmittal, igawin po marami mga business sector, mga residente regarding po kang road clearing. Dapit man sa transportasyon, igwasubot sindang 5 traffic enforcers na iyong katuwang kan barangay sa pagmanihar kan bulos kan trapiko asin pagpapabalyo sa tinampo kan mga kaakian. Para himanda po itong pagpapabalyo sa mga aki. Plus, iga po girari kaming transmittal na pagpapareceive sa driver, operator regarding po kang road clearing sa itong bawal magparking sa gilid kan tinampo. Kaya, naka-ready po kami. Kang nakaagi po nga ng December, nag-operation kami digdig na bawal magparada. Kaya anytime, dahil sila pwede maginamagit sa mo, na from time to time pag-igdininda, inform sinda kanin. Harag po kani ma'am, ano po. Ika po kang tigpapaluwas kani na informing, bako lang sa parking, pagsigarilyo, saka ito pong sa basura. Sarabay na po yung digdig. Okay, pa nag-enforce po kami, dahil manang nagkatsamo. Taaram na ninda na bawal yan maghapon, oras sa kaldaw. Bawal magparada. Ang programang iniyaon sa irarong kan Zero Accident sa Barangay Program kan Concepcion Grande na obhetong malikayanan na nanuman na klaseng aksidente sa saindang barangay. Apwera sa mga ini, pigsaysay man ni Oliva na igwasindang pigpapatapos na bagong 2-story building sa barangay na iyong paglalagan kan sa indang ALS, Educare, Barangay Tanod Office asin BDRRMC. Labing kinakaipuan subuot kan sa indang barangay ang bagong edifisyo, urog na para sa indang mga estudyante sa Educare. Importante yun po talaga yung mga namaray na nagdadakol ang number kang mga aki, itong mga preschooler. Minsan nga, dahil na nakikater, tapano na dahil namang kayang i-accommodate kang Educare teacher ta. Iga po kita din tulong Educare Center. Kulang po nga ni. Kaya ini po, piginot may na ma-develop, standard na po ang sukol niya. Kaya niya nang i-cater ang 50 siguro na preschooler. Plus, duman sa Zone 1, saka sa housing. Kaya, piga-preterming mag-ibunan. Saka, makabali po kami sa evaluation. Sa evaluation po kami, minsan, bagsak ang grande. Dahil na standard itong rooms na ginagamit kang Educare.
Pigsyerto man ni Oliva na aktibo ang sa indang Barangay Council for the Protection of Children. Na kaipuhan ma-address ta si mga problema kang kaakihan. Kung ano tong proteksyon na dapat itaw ta sa inyo. Sangon yan po, itong proteksyon na po, dito pong computer shop na si mga aki malimitaran. O kabali po ang tanod, nag-iikot po kami, igwawarningan mi po sinda. Plus, nag-organize po kami gadtong computer shop owner-operator. Na rin katabang mi sa pag-implement. Na kung sakaling maaaring nyo sinda, i-comply ninda itong requirement ng barangay, kan city, regarding sa policy pag-abot sa paggamit ng computer, si magamit kang oras, kung hanggang anong oras, haram po nito. Katakod kan sa indang mga programa para sa kaakian, pigahampangunyan kan Konseho de Barangay ang pagresolber kan problema sa malnutrisyon kan mga kaaki ang nag-iedad 0 to 59 months. Igwa po kitang 88 na pig-submit sa Population Office regarding sa nutrition. 88, yan na po dyan si itong kulang ng timbang, overweight, stunted, yan na po dyan sa 88. Nasangon yan po, ongoing ang feeding program. Hali sa city. Nag-start po kang February hanggang December po yan. Sabi ni Ma'am Raquel, ang feeding program na continuous po ang pag-monitor. Plus, ikaw pong stakeholder na nagtatapa. Uyaman ang mga pigtagamahan kan aprobadong annual budget kan Barangay Concepcion Grande. Siya allocation ni po, pinakainot sa mga mandatory. Local Development Fund, 20%. GAD, itong gender, 5%. Si Children's, 0.1% kan IRA. Solo parent, PWD, plus Barangay People's Council, nag-allocate po kaming 2% para po sa inda. Plus itong DRRM, 5% man po ito. Si TADA po naman, pig-allocate niya sa ibang mga services. Health and nutrition, nakula po. Nasa 800 plus, 822, kabali na ang PS. Si Imohuimi, nasa 1.2 million. Kabali na dyan si maintenance ng admin, telephone, electrical. Gabos po, si ibang mga services. Plus sa peace and order, ang pinakadako lang po, health and nutrition. Nasa more or less 822. Nangapudan man si punong Barangay Oliva sa indang mga konstituente na magpartisipar sa mga barangay assembly tanganing maipaabot sa konseho ang sa indang mga pangangaipo. Permining pagpapagirumdum, lalo na po pag nagkakandak kita ng synchronized barangay assembly, permita pong pagpapagirumdum dyan. Iyon po yung tamang venue para ipaaramta si mga programs, bakulang kang barangay, si city programs, plus national programs. Iyon po yan si tamang venue para ipaintindi, ipasabot sa inda kung gaano kahalaga ining pig-implement na programa kang gobyerno sa barangay. Tangon yan po pati ang direktiba barangay na. National, city, down to barangay. Kaya po kayo sa barangay, nagpupuhon ang mga problema. Kumbaga yun yung grassroots. Kaya pigublika kami kang DILG na magtrabaho. Nagpagirumduman siya sa indang mga barangay official na magtrabaho ning tultol, sigun sa indang pigsumpaan na trabaho. Dahil maginanakit si mga barangay official na dahil kita itong nagpapatik-patik, dahil kita pwede mag-relax, lalo na sa panahon mo niyan. Kaya iga po mga barangay official na minsan banggina, yahan pa kita sa PIL. Parte yan kat sa tuyang trabaho, sinumpaan. 24/7 po kami digdi sa barangay. Dawa ng oras, pag may nagdigdi, i-cater ni po yan. Bukas po ang pintuan, kang barangay hall, pintuan, kang mga harong, kan sa mo yung mga barangay official, to address, to cater, kung ano man ang pigraraming problema, kan sa mo yung mga kliyente.
Para sa Nagangunyan News, Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Unya naman, para sa pagparehistro ng mga importanteng dokumentos, iba pang mga serbisyo na pigoprisir kan City Civil Registry Office, aramon niya to sa special report na ini. Diretsos kan kada Pilipino na magkaigwanin tultul na pagkakabisto sa komunidad. Maeksperiensya ang mga benepisyo asin pribileyo na pigtatao kan gobyerno sa kada namamanwaan. Sabi nga ni sa 10 karapatan ng bawat batang Pilipino, diretsos kan sarong aki na maipangaki asin magkaigwanin pangaran asin nasyonalidad. Ang pagkakaigwanin pangaran asin nasyonalidad kan sarong individual, responsibilidad kan kada magurang, katuwang mayong iba at City Civil Registry Office. Ngunya na semana bistuhon niya to ang opisina kan City Civil Registry. Ang sa indang mandato, mga serbisyo asin mga programa na mayormenteng nagbebenepisyo ang kada saro sa to. Enkargado sa pagsyerto na nasa tanos ang operasyon kay ni, ang Acting Division Head, Civil Registrar Maria Dolores de los Reyes. Mandate ng Civil Registrar's Office is to implement the Civil Registration Program ng Naga City pursuant to Act 3753 or ang Civil Registry Law and other pertinent laws regarding civil registration. Tataon ng directive sa ang Philippine Statistics Authority, whatever mga memorandum circular, halo yan sa INTA. Digdi sa opisina ninda sa Laogan City Hall Main Building, makukuha ang archive section kan gabus na pigrehistrong dokumentos. Malinig asin organisado ang pagkakasaray kan mga ini, susug sa registry number asin taon. Pinakahuloy na dokumento na nakasaray digdi, 1945 pa. Tulong importanteng dokumentos ang pigre-rehistro kan Civil Registry Office. Ini ang birth certificate, death certificate asin marriage certificate. Katakod sa pagrehistro kan marriage certificate, sa Civil Registry Office man kinukuha ang application para sa marriage license antes ikasal. Alagad apwera kan tulong basic documents na ini, pigre-rehistro man kan Civil Registry Office ang mga judicial proceedings o court order na may epekto sa civil status kan sarong persona. Siring kan court decision ni nullity of marriage o annulment, legal adoption asin gabus na daisakop kan administrative proceedings. May pigaapud man na legal instrument ang Civil Registry Office na sa indang pigre-rehistro. Ini an affidavit of admission of paternity asin affidavit to use the surname. Instruments itong admission of paternity kan si mga aki, itong halimbawa ngayon si aki pig-register kan si parents dahil pasinda kasal. Tapos, pwede yan na nakarehistro sa pangaran lang kan si mother. Tapos, later, nag-decide si magurang na magpakasal. Di ma-acknowledge itong father. And at the same time, ma-file sila ng legitimation by subsequent marriage para si Aki mag-apilyado na duman sa father. Pero iguman instances na dahil napakasal si parents, pero gusto mag-apilyado kan si father. Gusto mag-acknowledge kan si father. Pwede mag-execute ng affidavit of acknowledgement si father later after the registration kan si Aki. Pigre-rehistro maninda ang election of citizenship, alagad na riparo ni De Los Reyes, harus diit na sana ang nagpaparehistro kaini. Kung may judicial proceedings, igwaman inaapod na administrative proceedings. Sa irarum kan Republic Act 9048, pigtatawan poder ang Civil Registry Office para itama o palitan ang mga clerical o typographical errors nin pangaran o gaha, kan sarong nakarehistrong persona sa sayang birth, marriage o death certificate. Sa irarum man kan Republic Act 10172, may poder man ang Civil Registry Office na itama o palitan ang salang datos sa gender, asin aldaw o bulan kan kapangakian. Di naman kay ini kinakaipuhan pa nin court order. Ito yan mga entry sa civil registry documents na nagkaigwaning error upon registration. Halimbawa, pag register si birth certificate, nagkaigwaning mga errors, may
Si spelling, nagkaigwa ng sala o kaya medyo nagka-re-interchange si record. Imbis na si middle name niya kang si Aki, naging last name. Si last name naging middle name. Correction din yan. Pwede yan sa administrative proceedings. Kasi before kang implementation kang Republic Act 9048, ang correction kang any entry sa civil registry records nag-aagi sa court, may judicial proceedings dapat. Bilang giya sa mga buot magparehistro ning dokumentos, tandaan ang registration fees. Sa Window 1, pigre-register ang birth certificates. Libre sana ang pagparehistro ning birth certificate sa laog ning 30 diyas. Sa Window 2, pigre-rehistro ang marriage certificate, 200 pesos ang bayad digdi. Apwera pa kaini ang marriage application na 500 pesos ang bayad. Window 2 man pigre-rehistro ang death certificate na may bayad na 300 pesos. Nag-i-issue man ang Civil Registry Office nin transfer of cadaver permit na 200 pesos ang bayad, asin dagdag na 100 pesos para sa burial permit. Kung kinakaipuhan man nin certified true copy nin birth, death asin marriage certificate, makaka-request nin copy sa Window 3 kan opisina. 50 pesos na ang bayad digdi, pero kung gagamiton para sa passport application, 300 pesos ang bayad. Pag-abot naman sa mga filing fees sa correction of clerical errors sa pagtama nin pangaran, nasa 2,300 pesos ang bayad. Kung clerical error naman sa gender as in date of birth, 3,000 pesos ang filing fee. Dagdag pa ang publication sa dyaryo na nasa 2,500 pesos ang bayad. Pero kung indigent ang sarong requesting party, 1,500 pesos sana ang filing fee para digdi. Kay puhan sana magdaranin patunay nin indigency. Para sa late registration kan birth, death as in marriage certificate, 300 pesos ang late registration fee para sa dai palampas nin sarong taon. Kung labi sarong taon nang dai na irerehistro, 500 pesos ang late registration fee. Ang fees, depende sa city ordinance. Iwa kitang city ordinance, nagbabasa kita kang pista sa city ordinance, kang naga. Dahil dyan nagtatapos ang katungdan kan Civil Registry Office. Ninhuli ta aktibo man sinda sa mga programa, arog kan mass weddings as in mobile registrations. Ang mass wedding, kung taan ta nagkikakandakta yan, mass wedding na iyan regularly. Sa barangay nagkakantak din sinda, pero may coordination sa MUYA kasi kita nagpa-process ka mga papeles ninda. Kami na siyempre mas strengthen ang family values to. Mataanan ta ng legalidad itong nag-iiribana na for more than 5 years, may mga aki na sinda. Mataanan ta ng legalidad itong pag-iribanan. Pero registration ta, pikikater taman yan para duman sa mga indigent families na unregistered si mga aki. Minsan bako lang aki. Minsan sinda mismo dahil rehistrado. Sa datos kan Civil Registry Office para sa 2019, 17,000 ang pigrehistro para sa birth as in late birth registration. 1,331 man ang nairehistrong pigkasal digdi sa syudad. 600 digdi ang residente kan naga. As in 4,753 ang total na nairehistro para sa death records. May 89 court decisions man na pigrehistro ang Civil Registry para sa 2019. Mga taga-naga po, sa satuya po mga taga-naga, tawan ta po aning importansya ang pagrehistro kang satuyang civil registry records, lalong-lalo na po ang birth certificate ng satuyang mga akis. Para sa dugang na impormasyon, mag-apod sa hotline kan Civil Registry Office sa numerong 205-2980, local 1090 o mag-email sa czro@naga.gov.ph. Para sa Nagangunyan News, Kate Dolovieres. ANN News. Headlines. Ngunyan. Yan na po ang katiripunan kan mga bareta sa ANN News. Sa pangarap po kang bilog na po sa kan News and Public Affairs Team. Sa ngaran man po kan lokal na gobyerno kan Naga, Mayor Nelson Legacion, Vice Mayor Nene de Asis, sangguni ang panglungsod kan Naga asin City Events Protocol and Public Information Office. Ini po si Kate Dolovieres. Nainanyog ba po kita sa KMFM 100.7, ang radyong kakampi mo asin man 89.5, radyo natin Naga. Hindi man po si Roy San Ramon. Maray na udto, mabalik kami sa Urulay, Banwaan.
Ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan. Ang saya nating ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan. Maumang lugar, puno ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan. At hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Nagana, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Nagana, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Nagana, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Nagana, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nagana, nalalauman, nagana, nasasarigan, nagana, nangangataman. Nagana, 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 nagana. Riondanga, San Ramon, Urula, Banwan. Maray na hapon liwat mga tugang, aldaw na Sabado ngunyan, petsa 7 po kan bulan na Marso taon 2020. Liwat, pag-iribanan kita digdi sa programang Urulay Banwaan, mga kaimanang gumanggilaran sa kuyang partner, Miss Kate De Lubieres. Maray na hapon mga tugang, asin ngunyan, pag-uurulayan tapo, ininganing African Swine Fever. ASF, dahil ka na nagsawa sa ASF. Oo. Si mga bareta. Inutang Siyam na bareta. Siyam na bareta. At ASF patungkol na. sa ASF. ASF ka pa din. Ini kaya, siguro tatawan talang ning kadiit na impormasyon ulit ang satuyang mga katugangan, mga nagenyo na naghihinanyog sa tuya asin nagdadalan sa FB. Tanganing magkaigwasin daning konkretong ideya patungkol digdi sa helang sa mga urig. Oo. Ang pagkakaaram ko partner, as of today, nagpapadagos pa ang kaling. O itong depopulation kay niyo mga may helang sa ASF o African Swine Fever. Urog na itong yaon duman sa laog kang ground zero. Ang ground zero po mga tugang na inaapod, ito yan itong nasa
1 kilometer radius. Which is na ang enot natin naman ba kay niyo nasa ground zero ng inapod ang Barangay Pakul tsaka ang Kararayan. Kararayan. Iyo. Nakareceive nga ni kitang impormasyon ngunyan sana. Pigtexta si Dr. Junius Elad kang City Veterinary Office. So anong development sa kaling ninda? Sa ikaapat na banggi na ginibon nga ni nindang kaling sa Ground 01. Ang inaapod po nindang Ground 01 ang Barangay Pakol. Iyon ni ang farm ni Manggiyat. Okay. So yan ang Ground 01 dahil duwa ang barangay ang tinamanig sa to. Pero maray na lang at least di pa na nadagdagan. That's good news Sana Pero pag naubos ang urig diyan, di na madagdagan. Tama. Duwa pa lang ang sa tuyang Ground 0 digdi sa Naga as in hopefully day na ini madagdagan So ang Ground 01 iyo ang Barangay Pakol. 375 pigs uurig na po ang pigkal. 300. Oo, Plus. 375. Ayan. As of Kasubanggi. Kasi Barabanggi Sinda, sa ikapat na banggi na pagkal o itong mga pigagadandang mga urig, nag-abot na sa 375, hali po ini sa 50 hog racers. Okay. So, according kay Dr. Elad, mabalik pa Sinda sa Barangay Pakol para magkal pa ulit ning 50 urig, more or less 50 pigs. So gusto mo sabihin sa 50 hog racers diyan sa Barangay Pakul, ang naikakal na is 375. 375. Okay, all in all And at yan, magkakaigwa pa sinda ning depopulation. Pira ang ikakal ninda dyan? More or less 50 pa daang urig. 50 di plus 50, 5, 10, 12, 425. Kung pag ginibo ang kaling at yan, so may 425 na sa sarong barangay. And hali ini sa 50 hog racers, duman sa laog kang 1 kilometer radius. Pero duman duman sa how about sa Kararayan da? Iyan ang isusunod ninda according kay Dr. Junius Elad. Ininot na muna ninda ang Barangay Pakul kasi syempre masakit isarabay ninda dahil Kala ko sabay-sabay. Siguro mapagal sa parte ninda. Sa Yung bagay, Barabangging nagkakal. Sa bagay kung 375 na. Grabe And supposed to be mga tugang, makakaiba ng takputa ng ngunyan si Dr. Junius Elad. Kaya lang nagsasagibo sinda nin nagde-decontaminate sinda ngunyan duman sa Ground 01 sa Barangay Pakol. So medyo sibut sinda aga banggi. So ang sumusabihon, pagkakuan ninda kay itong mga urig, contamination. Pag nalubong na siguro ninda, ang gigibuhon na sunod is decontamination naman. So itong mga pigalian ka itong urig, piglilinigan, pigbabaldiyo. So yan ang pigbabaldiyo ni mga disinfectants tanganing si virus duman kan si urig dahil na halimbawa may magduman. Tapos siyempre pag may nagduman nakakaputan ning virus, pwede magiging carrier na naman. Oo, kasi according nga ni digdiyo sa mga eksperto, ang ASF, mayo siyang epekto, ning direktang epekto sa salud kang tao. Okay, pero, sa tao. Pero kita, ang nagiging carrier kay ning ASF, tanganing maipasa sa mga atamang urig. Halimbawa pala nagduman ka sa lugar. Oo. Tapos, bawa, dahil ka na disinfectant, di magiging carrier ka. Pwede. Di pag nagduman ka sa may urig, magkakahilang si urig ng ASF. Ganun ba yun? So, mayong epekto sa tao. Di okay lang magkakan pala ng urig, dawa, magpaing gusto ka. Sinasabi nga ni kan sa tuyang mga doktor, na as of now, siguro mas maray na dahil mo na magkakaning urig. Ano man? Dahil man nakakaulakit? Dahil nga ni siguro na ipapasa ta ini duman sa mga atangan. Okay. Oo. Dahil, ang gusto sabihon, pag nakakakang kaning may ASF ASF na, karne. Pero kung mayo man,
Dahil man, tamayo man nang hilang si kinakan Safe mo. iyan. Kasi nga ni, digdi sa Naga, dyan sa Naga People's Mall, mga tugang, nagtitindaman giraray digdi ning karning urig. Tama? Iyo. Oo, di ba? Sagun ngun yan. Igwa nga ni bagang ay na to so pig gibong ang Oo. Nagkaigwa nga, nagtaon ning provisional permit to slaughter ang NMIS kay Mr. Hector Uy na taga Barangay Milaor, di ba? Tama? Banwa ni Milaor. Makong barangay. Barangay. Banwaan ni Milaor. Ayun. Oo. Dahil siya ang safe ang bunuan niya, ano? Dahil nalaog ning African Swine Fever. So, gusto sabihin, ang pagtitindagan ni dyan sa Naga City People's Mall, kung itong iba pang, kung sisay man na nagtitinda digdi, dapat siguraduho na hali sa registered slaughterhouse. Itong tinawan mga tugang ning provisional ning permit kang NEMIS o kang NMIS o kang DA o kang City Vet ang pwede lang pong magtinda ng urig digdi sa syudad na lalong-lalo na dyan sa market. Pero kung mamahiling ka mo dyan sa gilid-gilid na may nagtitinda, ay masakit. Hanapan din doon ng permit. Mas maganyan. Hanapan din pwedeng daw po kung kung yung tinda mo, kung anong may permit ka. O kung mayo, ay makaduda yan. Saro nga ni Baka sa kung mga sa inyan bareta tabagangon yan, apektado na ini mga paratinda. Dahil akala garo ka mga tao, gabos na karning urig, apektado kang ASF. Kaya nga ni pigsasabi ta digdi na yan pong dyan sa Naga City People's Mall safe. Safe. Kaya nga ni pigpapahiling ko sa iyo itong pigpost kang Sepio, ang City Event sa Naga Smiles. Oo, garo naglag na duman sa sa market, naglag na ba? Ning mga duman, mga mga tarp na nagtataong pagirumdum sa mga kababayan, sa publiko, sa mga consumers na ang pigtitinda pong karne, urig, dyan po sa Naga City People's Mall, dawa nga ni Deman nakakaulakit yan sa tao, Deman manipekto sa tao, ang pigtitinda po dyan na karning urig is ASF free. Kung gusto sabihin na libre ang karning urig, kundi libre sa helang na ASF. Baka pag sinabing free, sabihin libre. Libre. Akala ko ngayon libre ang karne. ASF free. So yan po ang sa tuwing development. So as of today sa Kararayan mayo pa. Mapakitang development kung pera na si Pigcal. So kung halimbawa partner 900, ang bareta ko 900 plus. Ang ipapaselarom sa inaapod na depopulation. Itong difference duman sa so kung halimbawa 900 plus duman sa nakal na sa barangay Pakol, iyon man to si ikakal sa barangay Kararayan. 375 pa. Kung iyan dahil pa na depopulate itong duman sa parteng Kararayan. Pero naku lang kung iyo pa, kung iyo na. So nangangahulugan 375 pa. Pagkatapos kayan, nagsasabay-sabay ang disinfectant. Pag-disinfectant decontamination. And sana sa Naga City Abattoir labo-labo labo-labo man ang decontamination duman sa lugar na ito, tanganing masiguro mga tugang na wara si virus. Kaya 2 weeks diba? 2 weeks. Dai mo na mabuno ning urig ang City Abattoir. So yan ang development Ang pinaka-development mga tugang hali mismo sa City Vet nasa 425 na ang 375 tapos at yan plus 50 ang gigibon din at yan nabanggi. Sige, garo lang pa sa kita sa oras. Halat lang, i-announce ko lang ini partner. Sige. Sa maabot na March 28. Sa March 28, mga tugang, 2020, magkakaigwapo kita ni Night Rider in connection po ini kang
ano to? Itong Earth Hour. Sa pag-celebrate kasi ito yung Earth Hour. So magkakaigwa po kitang Night Rider sa mga abot na March 28. Pagkatapos, magkakaigwa man po nin Bisita Iglesia ang grupo kang Naga na Bikers sa maabot na maabot na petsa 7 kan Abril. Okay. Bike event Bisikleta Iglesia 360 April 5 a.m. Cathedral Naga. Ini iba man ini 360 ini pag 360 malibot ini sa enterong mga simbahan sa Camarines Sur. Pero ini Bisita Iglesia Naga na, yan, inapiga sabi ko, April 7, mapon alas 6 nin aga sa San Francisco Church. Lilibuton kayo ng mga simbahan. Digdi sa Naga. Digdi sa Naga, oo. Kaya Naga na. Kaya Naga na Bisikleta Iglesia. Yan. Hali po yan ki Mr. Buboy Hernandez. Ang pamayo kang Imbitaran taman daw yan si City Sir Bike Buboy. Board. Oo, sa masunod tanganing maidetalye sa tuya ini yung mga aktibidad na ini kang mga bikers digdi sa Ciudad de Naga. Bueno, maparam na po kami, nabot na kami ng oras sa pangarang po kasamuyang mga nakaibanan, sa pangarang kadbilog na pwersa kan ANN News, sa technical side si diba pang tropa na nakaibanan niya mo. Sa pangaran man kan KM Kakampi mo 100.7, ang radyong Kakampi mo asin 89.5, radyo natin Naga. Asin sa ngaran man po kan lokal na gobyerno kan Naga, kay Mayor Nelson Legasyon, Vice Mayor Nene De Asis, sangguniang panglungsod kan Naga asin City Events Protocol and Public Information Office. Ako po si Kate Dalovieres. Ini man po sa Roy San Ramon, mabalos po kan sa ino pagantabay, maray na hapon. Riondanga, San Ramon, Urula, Banwan. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, hali sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinapusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12:30 minuto. ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.